Hello, ripengrang, na·simang sakantikon The Love Channel-ona rimchaksotaia. Ia gitalgipa video-ba anga na·simangna World Cup related koborrangko ra·bataia. Na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Jemangan World Cup nina gita namnikachim, World Cup fans-rang ong·achim, na·simangde ia koborko ba ia video-ko niangna gita nangchongmota. Beben ian koborrang ong·genchim ong·oba dakpile important ong·gipa koborde ong·ja ramram manderangnade. Uandake aganatna gita namnikengachim, jemangan World Cup related koborrangko Google-rango search ka·e niachim, ua manderangnade ia video-ko tariatchenga. Indiba jemangan ua Google-rangniko nina gita changjachim ba nina gita aratachim, uamang videos-rangko sakgipinni aganarangko knatimna gita namnikachim, uamangnasa ia video-ko tariatenga. Ian skanggipa note ong·enga, iako gisik ra·bo. Uandake da·o an·ching koborrangko knaerangna. Skanggipa koborara ong·aha, mejal attamo chet 8 bajio France versus Tunisia match kal·susaanirangko dakangaha. Uano ian 90 minute gape somoi on·dapilaha. Uandake ua kal·susaanio mai dakaha, 90 minute gapilaha, uni ja·mano somoi on·dapani somoiosa France a·songni Antoine Griezmann-ara gol chipahachim. Indiba ua gol chipaniko ja·manora referee-ara VAR, jeko aganode video-ko review ka·aha. Review ka·ani ja·manode ua golko disallow ka·jok. Tunisia a·bachengon gol chipe donachim, uni ja·mano golsa ong·e dongengachim, France-de 0 ong·engachim, indiba last-o, last-gipa somoio France a·songni Antoine Griezmann-ara chipatahachim, indiba uko offside inenba, video-ko review ka·enba, ua golko disallow ka·aha. Iani gisepo da·ode France a·song sirikna gita nangao ga·akaha, jekonode mejal attamni match-o sirikaha, France gol 0, indiba Tunisia gol 1-chi amangaha. Dake ong·engon Griezmann-ko ba uni gol chipaniko offside chanani gimin, da·ode France Federation-ni gita ian FIFA-na complain ka·doangaha inenba koborrangode parataha. Uandake apsan daken, apsan match-ni somoion football fan saksara playground-ona naptaiaha, mejabatanggimin salangoba saksa mande napenba ian rainbow color-ni flag-ko songenba katjipjipe roahachim playground-on. Uandake apsan daken mejal attamo France versus Tunisia kal·susaangmiting somoioba saksa mandeara playground-ona napaha, napaon uara maiko dakskaha, Palestine a·songni flag-ko ra·bite katskaha, aro T-shirt-ko gana, ua T-shirt-ara Tunisia a·songni football jersey ong·a, jeon mikkangchira Save Ukraine inenba sea donga, aro uandake janggilchi Respect for Iranian Women inenba sea donga. Maini gimin na·simang ma·siengrok maini gimin ua kataha, jekonode Israel a·songara, ba Israel-ara Palestine a·songko dokol ka·enga inenba jegalenba, ia Palestine a·songko naljokatchina gita ua protest ka·aniko dakenga, uandake uni Respect for Iranian Women gipara Iran a·songa me·chikrangna maming respect dongja, uni gimin respect ka·aniko ua aganenga, uandake Save Ukraine gipaba Ukraine a·songko Russia-ni dokol ka·aniko chelchakchina gita a·gilsakna message-ko on·atenga. Uandake minggipin koborara ong·aha, mejabatanggimin salrango Messi-ko saksa Mexico a·songni boxer-ara su·pretna am·ahachim, su·chepchepna am·ahachim, jeondako unon su·gen inenba rakken kattarangkoba aganatahachim. Maini a·sel Messi-ko Mexico a·songni T-shirt-ko ba flag-ko ga·tingaha inenba potenba. Uandake ong·engon da·ode ua boxer-ara an·tangni mistake-ko ma·siahana, ma·sichakahana, ma·sichakenba ua Messi-o aro Argentina a·songo ba Argentina a·songni manderango kemako bi·ataha, jeko aganode apologize-ko bi·ataha inenba, apologize ka·ataha inenba parataha. Uandake minggipin koborko knangskana. Meja Mongobar pring walo ian 12:30 bajio pringni Iran versus USA football match kal·susaaniko dakangaha World Cup-o. Ua kal·susaanio Iran a·songara gol 1-chi siangha. USA gol 1 chipaha, uandake Iran-de 0 ong·enba siangha. Aro ua match dosan ong·aikija, uamangara USA-chi siangani gisepon World Cup-oni uamang out ong·angjok, eliminate ong·angaha inenba nikna gita man·a. Unon saksa Iran a·songni activist jeni bimingkon Mehran Samak inenba minga. Uara a·songtangni siani gimin aro, uandake USA baksa kal·susaengmitingo siani gimin aro World Cup-oni eliminate ong·ani gimin gario ong·engmiting somoio uara gariko salengmiting somoio horn on·pekbekenba celebrate ka·angahana Iran a·song siaha inenba a·songtangni siani ong·engon ba sion. Dake ong·engon uko Iran a·songni saksa security forces-ara name dake nienba uko skoo silaigoenba so·otaha inenba koborrango parataha. Ua activist-ara bilsi 27-san ong·kuengachim. Dake ong·engon uko so·otaha. Uandake na·simangba nikna gita man·gen, batanggimin salrangon anga na·simangna aganatmanahachim, jemangan angni video-ko follow ka·enga, uamangde uina gita man·gen. Je Iran a·songode dol gni dake donga. Da·o World Cup nienggiparangoniba dolsade Iran a·songni sorkariko namen namnikja, dolsara namnikgipa ong·a. Uandake a·palrangoba, stadium-ni a·palrangoba uamangni gisepo aditan dakgrikani kaji ong·anirang ong·a. Uandake ong·engon badiaba dolde sorkarini kosako against ong·giparangba donga. Dake ia activist-ba against ong·gipa ong·enggenko inenba chanchiatna gita man·a, inenba an·ching nikatna gita man·enga. Uandake Iran a·songo sorkarini kosako maini gimin jegalengane ian me·chikrangko respect ka·jani gimin. Uandake batanggimin salrango mangmangsan me·chik bi·sako dokenba police-rang siataha. Uni gimin namnikjaenga me·chikrangko respect ka·jani gimin hijab-ni bidingo. Uandake ong·engon ia a·sel ong·ani ja·mano Iran a·songni paningsakoba ian ja·mano ong·ja, meja re·anggipa salrango mangmangsan Iran a·songni sakgni paningsa demechik aro pagipa donga. Uamangba World Cup nina gita re·baahachim Iran a·songoni, uamang share, Respect Iranian Women inenba segipa T-shirt, jeko anode Freedom for Iranian Women inenba segipa T-shirt-ko ganenba napna gita man·aha stadium-o, indiba uamangko napna gita on·jaha Qatar a·songni police-rangara. Indakgipa neng·nikanirangko Iran a·songni manderang chagrongna gita nangenga. Uandake minggipin koborara ong·aha ian Spain a·songni head coach jeni bimingkon Luis Enrique inenba minga. Uara quarter final-o Brazil a·song baksa kal·susaana gita challenge ka·ataha ba dake agananiko daksoaha inenba koborrango parakatenga. Uandake da·o uamang group stage-ko Japan a·song baksa kal·susaangna gita am·enga, ba da·al salni bakon kal·susaaniko dakanggen. Un ja·mano uamangara round of 16-ona doangtelaigenok inenba uamang ma·sienga. Beben Japan a·songko uamang amtelgen inenba ka·donganiko dakenga aro uandake round of 16-ode beben gipin a·song baksasa uamang kal·susaaniko dakanggen. Indiba quarter final-ode Brazil baksa kal·na gita nanga. Brazil baksa chinga kal·gen inenba uamang agananiko dakenga. Maina Brazil-sa changbonga World Cup chegiparang ong·a, Brazil a·songde a·song ong·a mo. Indake ong·genchim ong·on ian quarter final-ode haida Brazil ming Spain-an ga·aknaba donga quarter final kal·susaanide. Uamang a·song ge·gni ga·akgenchim ong·ode bilongen ga·sugen. Spain ming Brazil mo, Spain ming Brazil kal·susaana man·genchim ong·ode ga·suade ga·subebegen. Uandake iarangan kobor ong·a, da·ode na·simangni comments-rangko anga aganatna, adita ming comments-rangkoba ra·baaha. Uandake skanggipa comments-ara match ge·gniko ninakode mobile ge·gni dongoba nina man·aigen ine aganatbo inenba angna advice on·atgipani gimin aganatna gita namnikenga. Beben iakode ka·dingna sikpiljok. Baitaba chang ong·pilaha anga somoi apsano match ge·gniko nina gita manderang changjaengano, uni gimin changni chang dake anga aganatanirangko dakaha. Channel ge·briko subscribe ka·bo inenba MTB, MTB HD, so, Sports 18.1 aro Sports 18.1 HD. Ia channel ge·briko subscribe ka·e donbo, unode na·simang nina gita man·aigen inenba. Uni ja·manoba manderang changni chang dake bano nina man·gen, bano nina man·gen inenba sing·atanirangko dakaha. Uni giminsa saksa mandeba ukon knasmani gimin biaba angna advice on·atpilaha. Beben mobile ge·gni donggiparangde Jio Cinema-ko install ka·enba apsan somoion dake, apsan somoi watenba uko nina gitade man·gen. Mobile ge·sagipao ge·sagipa match kal·aniko aro ge·sagipa ge·sagipa match kal·aniko uamang nina gita man·gen mo. Namade nambebea idea-de ong·bebea, jemangan man·e cha·a, tangka pa·a, uamangde mobile ge·gni brebo aro SIM-ba ge·gni ba ge·gni ong·jaoba ong·aigen. Hotspot on·emingba nina gita man·aigen. Uandake minggipin comment-ara ong·aha. Kobor, iara koborba ong·ja, soboroba ong·ja. Agana changjaode donsangaibo inenba angko agangipa. Aro Google search ka·e manderangara uienga, darangan poraia skia donga. Uni gimin agana gita nangja, dalop inenba angko warning on·ata, angko saiata, manengata. Iani gimin aganatna gita namnikenga, beben angaba me·ja a·bachengon anga video ge·sako tariaton aganatahachim. Jemangan Google-o search ka·e nina gita changa uamangnade angade ia video-ko tariatjaenga inenba anga uni ja·manode skanggipao jekanode video-ko a·bachengo introduction-o agana gita jamangaha, uandake da·o dakgipa obosta ong·aha, angko manenganiona sokangaha. Jeba ong·china, mamingba ong·ja, da·oba aganatna gita namniktenga. Jemangan mande seng·a, ga·sua, aro uandake Google-o search ka·na gita changa, mande smart ong·a, dakgipa manderangnade anga ia video-rangko tariatjaenga. Dake aganatengon, da·o angni video-ko nisoenggiparangde smart ong·ja, mande ga·suja ine ong·ja, intelligent ong·ja ine ong·ja, gimikan ong·a. Indiba, bang·bata manderangan video-ko niso suk ong·bata. Romo manderangni aganako an·tangni ma·sianio pangchakeba baskobade manderangni aganako video-ni through YouTube-rango knasoora confirm ong·a, gisiko suk ong·aniko man·a. Uni giminsa video-koba nia. Indiba badiaba manderangde untisa maiban dake daka, ukode aganatjajokmo, maiban dake daka inesa aganataigenok. Uandake minggipin comment-ara ong·aha ian. Na·song news agangiparangde gimikkon ma·siabamo. Uni gimin ia bilsiara sawa World Cup amgen aganatsrangbo. Nang·ni agana ong·jagenchim ong·ode na·a tol·e tol·e kobor agana ong·aigene, inenba angko bal·eke aganatenga. Beben news aganani gimin chingade future-ni gimin ma·sisogen inede ong·ja. Jekon news-rango agana ukosa chingade sandiming aganataiaromo. Sawama amgen ukode ma·sija. Indiba ia bilsi World Cup-kode India amgene anga aganatenga. Bal·ekajane, India-de World Cup-kon kal·a dongjamo. Sawa amgen, sawa ma·sia. Jeba amchina ga·sugipa team ong·gen, ia bilsi World Cup amgipade. Uan amgen, ga·sugipa team-sa amgen ia bilside. Ude amtelaigen, ga·sugipa ong·ani gimin amtelaigen biade. Indakemingde minggipinko niangskana ian Messi-ara banoni Argentina a·songoni ong·jama inenba sing·atgipa. Messi-de Argentina a·songoni ong·a, Messi Argentina-ni ong·ani giminan ua Argentina a·songnan kal·aniko dakenga. Beben ua Spain-o donga, me·jaskango ian Barcelona club-na kal·ani gimin ua Spain-o donganirangko dakaha. Beben ua Spain a·songonide ong·ja, ua Argentina a·songoni ong·a. Da·ode ua Barcelona club-oba kal·jaha, da·ode Paris club-nasa kal·skaengaha inenba nikna gita man·a. Uandake ia video-de iarangsan ripengrang, na·simang sakantikon nisoanina mairongtam mitelbea.